Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, dá ɖɔ un ɖɔ mitɔn. Mi ɖésú mi ko tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí lé, lě nǎ wa gbɔn bɔ nǔ ná nyɔ́, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ná fɛ́n éɖée sɔ́ ɔ́ sín kan wɛ nɔ. Ényí è ka ɖo nǔɖé wa wɛ, bó mɔ ɖɔ nǔ ɔ́ xweyǐgbe vivɔnu ɔ́, è nɔ jɛ agɔn dó gǔdo, bó nɔ wá yi byɔ́ hwɛsɔ́kɛ. Mɛ̌ mɔ ɖɔ yědɛɛ kún jló ná byɔ́ hwɛsɔ́kɛ, bó ná lɛ́ kɔ sín nǔ e wa yě ɖe gúdo wɛ zɔ́n bɔ azǎn tɔn gbe xó, égbé xó, sɔ xó, é xweyǐgbe gbigba gbé ɔ́, mɔ̌ wɛ é nɔ bló. Bɔ ayi mitɔn ɖó ná fɛ́ sɔ́. Nǔgbó wɛ, pasteur hɛn ná jɛ azɔn, ɖó pasteur ɖɔ gbeɖé ɖɔ mì Mawu ǎ. É nɔ ɖɔ tɛgbɛ ɖɔ lé zǐnzán Mawu tɔn wɛ mì nyí, instrument de Dieu wɛ mì nyí. Prêtre hɛn ná jɛ azɔn, ɖó é ɖɔ gbeɖé ɖɔ mì Mawu ǎ. Bokɔ́nɔ hɛn ná jɛ azɔn, voŋnɔ hɛn ná jɛ azɔn, ɖó yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ ɖɔ fí ɖě gbeɖé ɖɔ mì Mawu ǎ. Kabǐ mi se bɔ voŋnɔ ɖé ɖɔ mì Mawu ǎ? Mi se gbeɖé bɔ pasteur ɖé ɖɔ mì Mawu ǎ? Est-ce que mi se gbeɖé ɖɔ prêtre ɖé ɖɔ mì Mawu ǎ? Je suis un serviteur de Dieu, é wɛ yě nɔ ɖɔ. Ényí ɖɔ serviteur de Dieu lɛ́ɛ jɛ azɔn ɔ́, on va comprendre. Bó ná tunwun ɖɔ lé agbaza ɖ'ayǐ ɔ́, agbaza nɔ wá gblé. Mais imaginons-nous, mǐ ní byɔ́ mǐɖée mɛ bó kpɔ́n Mawu e dó jǐ kpódó do kpó, gblagada ma sú hɔn dó kinnikínní hwɛndo Júda tɔn, mɛ e ɖe gbe bɔ ayǐ égbé tɔn hɔ́n, mɛ e ná lɛ́ ɖe gbe bɔ zǎn égbé tɔn sɔ́ ná kú é. Éyɛ́ mɛ nyí Aklúnɔ bó nyí jɔhɔn bó ɖo dǐndín wá yi é, nú é jɛ égbé din bɔ Aklúnɔ ɔ́ ɖɔ ɖɔ lé, mì ɖo azɔn jɛ wɛ, bɔ mǐ ní jɔ kwɛ́ nú émí bó mì ná mɔ tɛn bo yi soigner émíɖée ɔ́, nous les hommes, on est foutus sur la terre. Si jamais notre Dieu, le Père céleste, tombe malade, ça veut dire que nous les hommes, on est foutus sur la terre. Mawu ka nyí gbɛtɔ́ bɔ è nɔ mɔ ǎ. Nǔ e ɖo dǐndín lɛ́ɛ mɛ, nǔ e ɖo ayǐ ɔ́ jí lɛ́ɛ mɛ wɛ è nɔ mɔ Mawu ɔ́ ɖe. Mǐ wá mɔ ɖɔ mɛ jí lé gan yɛ nu ɖo azǎn éyɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ mɛ jí lé gbɛtɔ́ te tɔn ɖokpó tíin bó ɖɔ mì nyí Mawu, bɔ lanmɛ tɔn wá gblé káká bɔ é wá ɖo kwɛ́ ná jɔ wɛ bó ná sixú bló évacuation sanitaire. Nǔgbó wɛ, ní ɖɔ é má ko ɖɔ ɖɔ mì nyí Mawu wɛ ǎ ɔ́, kwɛ́ e byɔ́ ɖɔ è ní jɔ bó mì ná bló évacuation sanitaire ná ɔ́, mɛ ɖěbǔ ná dó hwɛ ǎ. Ɖó mǐ nɔ mɔ ɖo agun ɖě lɛ́ɛ mɛ kpɔ́kpɔ́kpɔ́. Gbigbɔ wénɔ lɛ́ɛ nɔ jɔ kwɛ́ nú agungán yětɔn bɔ è nɔ yi soigner yě ɖo togudo. Katolíkunɔ lɛ́ɛ nɔ jɔ kwɛ́ bɔ è nɔ soigner mɛ ɖo togudo. Amǐsayitɔ́, amǐsa tɛnmɛ lɛ́ɛ nɔ jɔ kwɛ́ nú agunví yětɔn ɖě lanmɛ yětɔn gblé ɔ́ bɔ è nɔ yi togudo ɖó yědɛɛ tunwun ɖɔ lé yě kún ɖɔ fí ɖé gbeɖé ɖɔ mì Mawu ó. Mais nú Mawu ná wá kɛ nu ɖɔ ɖɔ lé lanmɛ émítɔn gblé káká bɔ è nǎ jɔ kwɛ́ káká sɔ́ yi 10 millions bó ná bló évacuation sanitaire ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ nǔ ɔ́ xweyǐgbe gbigba gbé. É xwe nǔ gbe gbigba gbé. Nǔ e ka ɖó bǐbɛ́ ɔ́, é nɔ ɖó vivɔnu jɛ́n wɛ. Nǔ e ɖó bǐbɛ́ ɔ́, é nɔ ɖó vivɔnu ɖo gbɛmɛ fí jɛ́n wɛ. Bɔ hwenu e ka xweyǐgbe vivɔnu é wɛ mǐ mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖó ná lɛ́ vɔ́ jɔ. Mǐ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó ná lɛ́ vɔ́ jɔ. Nɛ̌ mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ jɔ gbɔn? É wɛ nyí ɖɔ ɖɔ mɛ jí lé: Á, un ko ɖó adingban, un ko ɖɔ nǔ e ma ná ɖɔ ǎ dó gblagada ma sú hɔn dó ɔ́, un ko zán nyǐkɔ tɔn, un ko bló nǔ e nǎ bló lɛ́ɛ é. Din ɔ́, nǎ byɔ́ nyiɖée mɛ bó ná lɛ́ vɔ́ jɔ, bɔ hweví hwenu ɔ́, nǎ ɖo hwɛsɔ́kɛ byɔ́ wɛ, bó ná ɖo pardon byɔ́ wɛ, bó ná ɖo Mawu vɛ́ wɛ, bó ná ɖo Mawu ylɔ́ wɛ, bó ná ɖo vosa ná Aklúnɔ wɛ, bó ná ɖe wú hwebǐnu káká bɔ Mawu ná yí hwɛ towe gbe, bó ná sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ we. Mais hwenu e hwi ɖésú a mɔ ɖɔ nǔ ɔ́ xweyǐgbe gbigba gbé lé gaan, bó lɛ́ ɖo gǎn dó ɖé kɔn wɛ, bó lɛ́ ɖo gǎn dó ɖé kɔn wɛ ɔ́, mɔ̌ wɛ xó nɔ gosín aɖisí amyɔ. Hwenu e mi bɛ́ nǔ élɔ́ tomɛ fí é ɔ́, xó sukpɔ́ ɖé kɔn ɖě sɔ mɔ̌ ǎ. Mais mi ná mɔ ɖɔ gan e mɛ din ɔ́, xó su. Bɔ nyɛ ka ɖó xó ɖokpó bó ná ɖɔ nú yě mɛ e nyí ahwanvú tɔn, bó gosín mɛ égbé din lɛ́ɛ bó wá ɖo xó ɖɔ dó réseaux sociaux lɛ́ɛ jí ɖɔ Winnyá ní hu yě. Yědɛɛ ɖó ná kɛ nu ǎ. Nǔ e yědɛɛ ná bló é ɔ́, yě ná blá nu zǎnzǎn, hwemɛ, gbada, bó ná ɖo ɖɛ xo wɛ, bó ná ɖo byɔ̌byɔ́ Aklúnɔ Gblagadamasú hɔndo wɛ ɖɔ lé é ní tún kan nú mɛ e kpo, bɔ mí dɔn d'é mɛ ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ é. Ɖó hwenu e a nɔ mɛ káká bó bló xwe mɔ̌kpán é ɔ́, a dɔn mɛ lɛ́ɛ d'é mɛ. Ényí acɛ ɖé wɛ nyí, bɔ gǎn mitɔn ɔ́ ɖo gbigba wɛ ɔ́, bó tunwun ɖɔ émí ɖésú e nɔ mɛ kpɔ́n é ɔ́, mí ɖo acɛ ɔ́ gba wɛ. Ɖó hwenu a nɔ mɛ é ɔ́, é ɖo dandan mɛ, bɔ a kplá mɛ ɖě byɔ́ mɛ. A nǎ ɖɔ ɖagbe tɔn nú mɛɖé. Mi nɔ bló évangélisation ǎ é? Mi nɔ ɖɔ xó tɔn mɔ ɖɔ é wɛ nyí mɛ ɖaxó, é wɛ nyɔ́. Mi nɔ ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ hǔn bɔ mɛ gěgé nɔ se xó mitɔn bo yi byɔ́ mɛ hǔn. Ça veut dire que mɛ gěgé ɖo perdition mɛ, bó ɖo pípɛ́du wɛ égbé ɔ́, mi mɛ e gosín mɛ din bó wá ɖo xó ɖɔ ɖo réseaux sociaux lɛ́ɛ jí ɔ́, mi lɔ tɔn ɖ'é mɛ. Acɛ ɖé wɛ ɔ́, mi ná má acɛ ɔ́ bó má xá ɛ wɛ. Bɔ nyɛ ná byɔ́ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ xó ɖiɖɔ ɖo réseaux sociaux jí, nǔ a mɔ ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ é ɖiɖɔ nyí xó ɔ́ a? Lě a nǎ wa gbɔn bó ná bló communication xá Mawu gbɛ́ ɖe ɔ́, bɔ nǔ e ɖo nǔglɔ́ lɛ́ɛ bǐ ná jɛ agbawungba é sín kan a nǎ xo. Ɖó égbé din ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ é lín ǎ bɔ è ɖɔ jalousie xó, lé è ɖo asú hwlɛ́n xá ɛ wɛ, bɔ mǐ ɖɔ énɛ́ wá yi. É lín ǎ bɔ è ɖɔ ɖě wá yi, é lín ǎ bɔ è ɖɔ ɖě wá yi. Ça veut dire que é xwe nǔ bǐ gbigba gbé kpɛɖé kpɛɖé. Nǔ ka ko jɛ tomɛ fí hú mɔ̌. Mǐ ko mɔ nǔ ɖo tomɛ fí kpɔ́n hú mɔ̌. Bɔ yɛhwewéma ɔ́ ɖésú ka ɖɔ ɖɔ gan tɔn wá xo ɔ́, gbɛtɔ́ gěgé ná kplé yěɖée. Mɛ e ná ɖɔ mí nyí Mawu ɔ́ ná ɖɔ mí nyí Mawu. Mɛ e ná ɖɔ mí nyí Jezu ɔ́ ná ɖɔ mí nyí Jezu. Mɛ e ná ɖɔ mí nyí le ɔ́, bɔ nǔ e Mawu ɔ́ ɖɔ ɖo yɛhwewéma ɔ́ mɛ ɔ́ pɛ́pɛ́pɛ́ mɔ mǐ ɖe. Bɔ ayi mǐtɔn ɖó ná fɛ́ sɔ. Mɛ mi tunwun ɖɔ lé nǎjínɔ énɛ́ ɔ́, ta tɔn mɛ sɔgbe a? É nyɔ́ wa ɔ́, é ma ɖɔ ɖɔ lé Mawu ɖo azɔn jɛ wɛ nɛ́. É ɖɔ ɖɔ Fɛ́nú ɖo azɔn jɛ wɛ. È nǎ bló évacuation sanitaire nú Dadá Fɛ́nú. Ɖó é tunwun ɖɔ lé mí kún sixú ɖɔ Mawu ɖo azɔn jɛ wɛ ó. Ça veut dire que Mawu ní tɛ́nkpɔ́n bó réveiller conscience ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn. Ɖó nyɛ mɔ ɖɔ jí lé conscience mitɔn jí wɛ é nɔ jouer dó. É nɔ laver cerveau nú mi, é nɔ klɔ́ ayi mitɔn lɛ́ɛ. Bɔ hwenu ɖé mi ɖésú mi ma ná yi examen de conscience bó ná ba miɖée sɔ́ ayǐ ɔ́, mi nɔ zɔn gɔgɔgɔgɔ. Bɔ é yá fó ɔ́, mi nɔ wá jɛ zɔ bó ná jɛ xó ɖɔ jí. Xó wɛ mǐ ná ɖɔ ǎ. Mawu wɛ mǐ ná vɛ. Mawu wɛ mǐ ná vɛ ɖɔ lé ní kɛnklɛ́n bó wa lɛ̌blanú nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn ɖě ɖě ko yi dɔ̌n kpɔ́n hwɛ̌ cóbɔ Mawu wá hun nukún nú mǐ é. Mǐ ná byɔ́ ɖɔ Mawu ní lɛ́ hun nukún nú mɛ e kpo lɛ́ɛ. Nǔ e mǐ ná byɔ́ é nɛ́. Nǔ e mǐ ná byɔ́ é nɛ́. Mi ka gbɛ́ énɛ́ ɔ́ byɔ́, bɔ mi ná ɖo xó ɖɔ wɛ bó ɖo ma. Mɛ bǐ wɛ ko tunwun nǔ e mi nɔ ɖɔ lɛ́ɛ, mǐ mɛ bǐ ko tunwun ɖɔ lé fí énɛ́ ɔ́, nǔ lělě lělě lě wɛ nɔ jɛ. Fínɛ́ sɔ́ nyí midɛɛ wɛ ná lɛ́ wá bó wá tínmɛ énɛ́ ɔ́ nú mǐ ǎ. Ɖɛxixo, nubíblá, acɛ e mi nɔ kpɔ́ bó gbá lɛ́ɛ é, é wɛ sín hwɛsɔ́kɛ mi ná byɔ́ gan élɔ́ mɛ wɛ. Bó ka ná byɔ́ yě mɛ e nyí conseiller tɔn, yě mɛ e nyí mɛ bó ɖo akpá tɔn lɛ́ɛ ɖɔ mi bló dɛ̌dɛ̌, mi lɛ́ vɔ́ jɔ. Gan ɔ́ ɖo xuxo wɛ. Gan ɔ́, é ɖo xuxo wɛ. Bónú xóɖiɖɔ dó réseaux sociaux jí ɔ́, un ka ko ɖɔ nú we plusieurs fois ɖɔ jǒ xóɖiɖɔ dó réseaux sociaux lɛ́ɛ jí dó. A ja xó ɖé ɖɔ gbé hǔn, nɔ kplá agunví towe lɛ́ɛ bó mi nɔ ɖɔ ɖo miɖée tɛ́ntin. Ma tunwun lě a nɔ bló gbɔn káká bɔ xó nɔ wá tɔ́n ɖo réseaux sociaux jí. Mɛ e gbɛ́ wǎn nú lɛ́ɛ é ɔ́, yě nɔ má gbɔn fí lɛ́ɛ fí lɛ́ɛ káká bɔ xó nɔ wá yi aga. É víví ǎ. L'esprit sain dans un corps sain. Lě e nɔ ɖɔ gbɔn énɛ́ sín. Din ɔ́, ɖě agbaza ka gblé din ɔ́, est-ce que esprit saint sɔ́ sixú ba jǒnɔ we din a? Hwenu zan ɖé din ɔ́, Mawu hɛn ná changer de corps, bó hɛn ná lɛ́ byɔ́ mɛ ɖěvo bó bɛ́ azɔ̌. Má nyí nǔ e mi já préparer nú mì ɔ́ nɛ́ a? Mǐ ó yɛ mitɔn, mǐ ó tunwun mi, mǐ ó tunwun fí e mi xwe é, mǐ ó tunwun nǔ e ná jɛ wɛ é. Mawu ní nɔ kpɔ́ kpódó mǐ mɛ e kpo lɛ́ɛ kpó, bónú Mawu ní réveiller conscience mɛ e kpo lɛ́ɛ tɔn, bónú mǐ ná sixú nɔ gbejí nú Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ gblagadamasú kɔn dó, mɛ e dó jǐ kpó do kpó, mɛ e ɖó jɔhɔn bɔ jɔhɔn nɔ dín bó nɔ wa adǎn, bɔ è mɔ nɔ mɔ afɔxwíxwí tɔn ǎ, mǐ ní ɖó jiɖe dó wǔtu tɔn, bó tunwun ɖɔ mɛ ɖěbǔ kún nɔ zé nyǐkɔ tɔn dó da ayihún ná ó. On ne s'amuse pas avec le nom de Dieu. Quand tu s'amuses avec ça, tôt ou tard, é ná gba. Nyɛ ka byɔ́ ɖɔ é ní gba ǎ. Mais nú é ma ná gba ɔ́, xó bébébébébé ɖɔ dó groupe mɛ bó ɖɔ xó bó sɛ́ mɛ. Énɛ́ lɛ́ɛ wɛ mi ná ɖe kpo. Mi ɖe go kpo, bá hwɛ́n wǐin. Mi mɛ e ka nyí mɛ bó nyí ahwanvú tɔn lɛ́ɛ bó ɖo gǔdo tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi lɔmɔ̌ mi gɔn hypocrisie bló, bó gɔn yɛmɛnú wa, ɖó mi ɖo kpɔ́ xá ɛ, mais mi ka ɖo kpɔ́ xá ɛ ǎ. Vous êtes avec elle, mais vous n'êtes pas ensemble avec elle. Parce que quand é bló audio lɛ́ɛ, quand elle fait les audios dans les forums, c'est pas vous-même qui publiez ça dans d'autres forums, c'est vous-même. Midɛɛ ɖésú wɛ hǔn. Et puis elle-même ne doit pas condamner les autres qui sont en train de partager ses audios. D'abord, elle doit condamner ses disciples. Disciple tɔn lɛ́ɛ wɛ ná condamner bó ná xwedó sín, bó ná ɖɔ yědɛɛ wɛ ɖo ahwan mǐtɔn hɛn gba wɛ hǔn. Mawu ní nɔ kpɔ́ kpó mi kpó. Mawu nɔ jɛ azɔn ǎ. Mawu mǐtɔn nɔ jɛ azɔn ǎ. Mawu ka ná jɛ azɔn ǎ. Un mɔ ɖɔ Dadá Fɛ́nú ɔ́ wɛ ɖo azɔn jɛ wɛ. Mɔ̌ wɛ é sixú nyí. Má Mawu ba azɔn ɔ́, gbɛ ɔ́ fó.